Comunistas. Que paez un cachu que marchó d'aquí con José Antonio. Listas.